Voilà. Ass är Mario oder är Luigi Mutz an déi Kass? Ah jo. Ech setzen déi op. Awer den Auto bleift awer esou wéi en ass. Tiptop. De Stream leeft flësseg. Has du Thumbnail geännert um Stream? Thumbnail ass geännert. Okay. Kann ech sichen? Ah. Äh, jo, vu mir aus. Wann? Yes, kanns sichen. Okay. Ähm, Sekunde. Wéi de Joé Gold, dee Sëlwer, nicht Bronze. Ja, mä gëll. Hat elo um Computer mol och den Update geluet. Mee ech froe mech nach ëmmer, ech hat d'Switch déi ganz Woch och net un an d'Update war awer instant drop iergendwéi esou like what. Ech hat e bësse gebraucht, bei mir war 10 Minutten awer am gaang Download ze loaden. Ja, bei mir och sou ongeféier. Hat sou d'Gefill dat wann ech se einfach ausschluss maan dat se awer während dem Daag Update sech emmer suckele geet. Mä bon. Ech sinn elo mol op de op d'Performance gespaant, si hu jo villes gebessert. Ech hoffen d'Schlaang hier sëtzt ronderëm. Dat wier lustig. Mol kucken wann ee vu 5 Auer un op ass wéi elo spillt. Ping schéngt normal ze sinn, ok. Ech ginn. Ech bleiwen mol am Goal. Oh sorry, dat war mäi Feeler. Schon een Torschuss at least. MVP fir e puer Sekonne vu mengem Liewen. Ech freeë mech. Du bass nach ëmmer MVP. Oh mäi Gott. Wéi vill Matcher plange mer ze gewannen? Wat schätzt der? 10 vun 10, go for it. Ok. Geet run. Ech wollt anescht, ech wollt aneschters probéieren. Oh Joé, du op e Goal. Chill. Ja, dann. Pass op, pass op, se kommen. Nice. Dank. Dich, dir hunn um Computer schon Ultra Hardcore Champion Nach an sou net. eriwwer. Nee, nee, ech hunn nach guer net ugefaang. Mir hunn nach mat Doubles ugefaangen, Erik. Jo, schon. An do hat mer béise Grind, he. Also, Mir so holy 3 fuck. 0, nee, he? Mhm. Fuck. Oh nice. Ech wollt se net sou raus spillen, ech wollt méi héich spillen. Beim Hütt. Pass oder. Ech wollt de blocken. Ist am Goal. Nice. Schéin. Ech ginn den okay, du gees dann schon. Ah, ech Ravioli schreift. Ravioli? Ravioli schreift ech si fein. Ass hie fein? Also, ja, hien ass fein. Oh, sorry. Ah, hien ass Fan. Mäi Gott, ech kann och net méi liesen. Hien ass Fan? Ja. Ech verstinn net. Ech mengen hie wëll op eppes do uschwätzen, dat ee Member ass an och Fan dovun ass, fir seng éige Saache just ze kucken. Weess de eng Referenz ech man? Schön. Kleng Oh Tipp mein fir d'Leit déi net eens ginn, Hëlt déi hëlt den Score, da haalt en nach en F dobäi, dann hutt der et. Oh shit. Sorry. Oh deen ass héich. Double touch, nope. Schéin. Gees du nach eng Kéier? Ech ginn haut mat. Oh schéi gespillt. Ah, Ech ginn erop. Ah, do kasséiere mer. Och net. Nee, nach net. Nee. Dach. Kréien en Emmi. Wat ass dat fir e Schäiss? Also mein Challenge ass et net salty ze ginn. Oh, 2 Minuten a 50 an 10 Sekonnen ass et schon gelaf. Ja, sou rip Stream. Ech hu just emol sou just e Geck gemaach, gell. Sorry. Ech huelen deen. D'Stroossen hei am Duerf si scho wäiss vu Ravioli. Déi Ravioli, man. Ech wëll si. Oh, dee Block. Ja, kriss den Ecker an d'Mëtt? Jo, ah, oh, mat gëtt dat do net. Joey? Oh. Also wann ee vum Salz schwätzt, holy shit, da huet der Zuch, das alles voll mat dem, dem Salt. Mam Stréisalz oder wéi? Ja, mam Stréisalz. Ah, okay. D'Leit mat de Schungen an, an den Zuch mat erabréngen. Eis war d'Stréisalz am Büro ëmgefall. Lol. Hu mer d'Salz missten opgieren. Ah, sorry. Alles zréck. Alles zréck. Oh, nice Bump, dee Bump war gutt. Ja, wann ech mal net kréien, dann de Bump. Oh Gott, laanscht de Ball fléien, 10 vun 10. Calculated Fake. Genau Fake. Is. Geet dee Rank-System am Disco, dee war och fir d'Switch oder ass d'Switch rëm décken Aussenseiter? De Problem ass d'Switch ka keen Statcheck man. Mee wanns du hinne schreifs misst dat normal goen. Einfach Screenshots, du kanns jo och einfach Screenshots schécken, also jo geet och fir d'Switch. Fake Screenshot, ok. Ech si Grand Champ. Ja, mol kucken ob duerchgeet. Oh Gott. Wann e gutt kënnt, ah net kritt en, dammit. Ah fuck, Schwéier Réck, jo. Yes, hie fiert raus. Probéieren eppes. Kuck dass de zréck kënns Joé. Ech gi ganz hanne boost dech. Oh wat? Bal en eege Goal gemaach. Ech huelen deen. Laanscht de Ball fléie kréien ech scho gutt hin haut also. Easy Fakes. Soe mer esou, Ravioli. E bësse salty vum leschte Sonnde wou en Här mer geschriff huet. Oh nice shot Ben. Schéine Goal geschoss hunn. Jo déi Zeen also do ass de Computer am Neck geflunn. Dann nervt däi Kolleg de Gee putzen mol. E soll éischtens Salt wech huelen an zweetens emol och den MK8 Liga spillen. Ass jo kee Match gespillt ginn dës Woch, ne? Nee, mee ech hu mech och e bëssen zeréckgehal, well ech hat op der Aarbecht e bësse Stress. Rip. Du hues warscheinlech mäi Video och gesinn, oder Ben? Den Discord-Dingens, oder? Ja, ja. Den opgezwongenen Discord-Channel, Mann. Shit, Mann, ech hu geduecht, du häss de selwer gemaach. Nee, nee, dat gehéiert engem aneren an hien huet halt gemengt, ey, dat muss däin Discord-Channel sinn. Majo, éischte Match scho gepackt, tiptop. Road to Grand Champ, easy. Ah Gott. Wéi Mark hat 8 an. Ja, déi Diskussioun mat, mat dengem gudde Kolleg, wou s de do ëm d'Déier gekämpft hues, déi war och witzeg nozeliesen nach méindes op der Aarbecht. Ech hunn ëm d'Déier gekämpft? Nee, den, den Oliver, mä. Ah sou, okay. Du Vater, kanns och an den Discord erakommen, mir sinn hei am General Storm. Eng Ravioli déi schwätze kann. Mhm. An ech iesse während dem Livestream because I can. Ah jop. Kënnt roueg disliken, ech kennen e puer Leit déi dat maachen. Oh. Hey, Switch Dudes! Eh de Ben! De Ben! Ah, An de Sam, de Mamoussa. Oh Gott. Komm! Deen huet och déi ganz Woch Vakanz, mengs de dee Fatz ass gi schmelle? Nee, d'Vakanz geet elo un, ne? Geet do un. Ma nee, hien huet se schonn eng Woch. Ah, hien huet se schonn eng Woch, Si huet okay. zwou Wochen ëmmer. Dee private Lycée do, wou de Joé och dra war. Nice Wow, shot. what a Schön. save! Äh, dem, dem Gee Put, Gee putzen. Äh, jo, sech Saltwäsch maachen a Mario Kart 8 spillen. Oh. Nee. Oh, ech hunn mech verdréint. Wo ass de Ball? Joey, pass op. Ja, ja, Kënnt lues. Nice. Ah, ech sinn Oh, net ech hat dru grad komm. e Ruckler dran. Ja, Ech gi mol nee, ganz wéi zréck. Nice. Huet se ee Réck, oder? Äh, ech waarde mol nach. Genau dat. Oh, dee kënnt gutt, Joey. Bëssen e béise Wénkel, mee okay. Ech loossen de Bounce kommen. Den Ravioli schreift nach, wéi heeschen déi Leit déi disliken? Déi Leit déi disliken heeschen ëmmer Daniel. Ja, du weess dat. Yes! Perfekt. Oh sorry. Ech si ginn absolut eens. Den ee steet nëmme ganz Zäit den Mister Hasch do ronderëm. Oh shit. Scheisse Mann. De Ben. I-Ben. Den I-Ben. E-Sport Ben. Fir Neikäf. Nice. Ech waarde mol an der Mëtt, vläicht. Oh. Kënnt, Scheisse. Ah, ech Strecken ee mol wech. Ah, okay, dat hei erëm. Äh, Joé, pass op. Mëtt ass fräi. Ech ginn drun, ech ginn drun. Oh, dee, dee Pass. Nice. Oh. Den Ravioli schreift ha ha ha. Haaptsaach während dem Engem mat Zäit fir op de Computer ze kucken. Mhm. Nach. Ja. Ech mengen, Ja, den de Mister Hasch huet scho keng Loscht méi. Anscheinend. Huet huet Ping vun 212 oder sou. Ah sou, Oh ja, okay. Tatsaach. Sorry, ech. Iergendwéi geblockt, fro mech net Yes, wéi. yes. Einfach dra gehäit. Nein! Wann dee lo gutt bounced. Oh, sorry. Ah, Joey, nein. schnell, géint d'Mauer, géint d'Mauer. Okay. Oh, sorry. Okay. Lol, hat das Spiel verlassen. Äh, war ze laang AFK. Ja, kënne se. Shit. Gereed awer. Ah, damn it. Äh, ech loossen de Sam schéissen. Autsch. Ech schéiss genug de Sam. Sinn an der Mëtt. Ja, nice. Oh mäi Gott. Oh. Jesus, sorry. Wieso jetzt 2-0 hier vier? Kriegst du en? Yes. So. Nice. Ravioli Schneier, du hues och elo Vakanz. Respektiv du hues Vakanz, ech net. Bin och gestrach. Kriss du en? Jo. Oh fuck, sorry. Ech wollt iech déi eng Combo do probéieren. Richteg schreift der. Ah, ich hatte gekrut Ja, gehabt. ja, ech hat da net getrust, deet mer leed. Ech sinn am Goal. Kanns du ech ugräife goen? Okay, schein. Hm, der ass e bësse fest. Ben bumpt en. Nice. In die Mitte. Ah, Gott. Sorry. Du hues nach falsch Ben geschwat. Mike, was roueg, ass keen Thema fir ze schwätze kënnen. Well hie schon Themen beschwätzt. Ja, mir kënne roueg, jo. Da ass wieder een do. Ach Mann. Ah, Iergendwéi ass bei mir kee méi do. Ja, bei mir ass och kee méi do an de What? Match gëtt net ofgebrach. Ah, dann joint een no. Also et ka sinn, dass een am Gaang ass ze joinen. Ah, den Ja, ee mat 200 Ping. Lol. Ja, wahrscheinlech. Äh, steet de Mister H. Bei mir steet. Oh, GG. Da spille mer déi lescht Sekonne fäerdeg. Okay. Ja, bis dee 40 Sekonnen laang. Ginn ech Punkte farmen. Soll mer enker opginn? Wie gewënnt dann? Verleiere mer dat because Switch reasons. Ech mengen um Computer wär dat do awer net, géif dat net sou laang daueren. Jo nee, mee also um Computer gëtt et dee Feeler, mee dat ass wann een nojoint. Jo bon, hunn sech e paar Géigner ne? Hues de gesi wéi ech en do krut hunn? Mhm. Soll mer gi mer Balk touchen an dann loosse mer d'Zäit oflafen, fäerdeg. Jo. Ok. Soss verléiere mer nach méi Zäit hei wa mer nëmmen nach Goaler schéissen. Ech sinn am Alof, ne? Nuecht. Yes, allez, Nuecht. Verléiere mer eis Abonnenten all. Genau. Gewanne mer eng Kéier, spille mer eng Kéier gutt, da kuckt keng Sau no. Genau, genau sou ass et. Dat Schlëmmst ass, MKU, lo déi Zäit och wou ech et matgespillt huet, déi huet awer ëmmer 40 Views oder sou um Enn vum Stream. War et ganz Vollek online. Den Nut Nut huet jo gestreamt. Oh Gott. Ja, deen ëmmer Dislikes kritt. Haaptsaach Match fäerdeg spillen, da wëllt se alleguer eraus. Ja, dee komesch. Top Quality. 2 vun 10, yay. Dass wa mer scho 5 vun 10 gewonnen hunn, hu mer dee Rang Ja. dee mer lech gehat hunn, oder wéi Genau, ech da si do mer schonn erausgelies do. gehat, ne? Genau, genau. Mee och wann s de elo déi 10 verléiers, also keng Ahnung, wann s de elo 6 verléiers souzesoen, da bass de och nach bei dengem Rang, gell? Bass vläicht zwou Ligen erof. Also si si wierklech net streng, ausser mat de Grand Champs. Ja, soss has du Breath of the Wild näischt bruecht, ne? Nee, nee, also wéi gesot, dat do war elo esou, ech muss dee Video man, well soss gëss du jo net méi a Rou gelooss. Ah, Moien. Bonjour. Moin. Kamera Oh, please. Joé, deng, deng Platinritter gesi gréng aus. Wat sinn déi gréng? Oh Gott, ech hat e schéinen Henker do. Ech ginn drun. Ah. Scheune. Yes. Oh, nice, nice. Sinn um Ceiling. Ah. Oh, nice Spam. Oh mäi Gott. Hien hätt e krut, gell, wann hie mech net gedemot hätt. Dat war calculated. Well erëm wéi een ass leescht huet och Spass. Alex, ça va? Jo, a bei dir? Jo. Oder bei Äech? Alles frësch. Just als Info, mir hunn och en chillege Livestream op, dat heescht alles wat s de sees ass herno op Youtube veréiwegt, hihihi. Ok, gutt ze wëssen. Hues du de Weekend Zäit ze fueren? Majo, et ass jo Vakanz. Ah, ok. Ne, mir hate lech gepro, also lech haten awer matenee gespillt. Mech hat net geäntwert, well ech um op der Bett gezockt hat iwwer déi Diskussioun. Ech mengen esou war et, jo. Jo. Sonndes ze vill gechillt gehat op der Switch. Jo, sinn ech gewinnt. Ech kréien och andauernd vu mengen Elteren ze héieren, datt ech ze vill um Bett hänken. Fucking Handheld-Modus. Oh shit. Allen 3 hei vir. Oder ech ginn déi ganz Zäit gefrot, firwat ech de ganzen Dag mat Kopfhörer ronderëm lafen. Also ech hunn d'Haus scho gepackt, 3 an eng hallef Stonn Musek ze lauschteren. Nice. Sinn hannen. Wat dee Bounce war nech of. Ah, si gebammt. Sinn hannen. Nice save, nice save. Ech bleiwen am Goal, 33. Éischt wéi duerchgesat. Nice. Ech kommen no vir. Oh shit, den Här ass awer e bëssen ze bon probéier sech eppes gutt. Oh, ech hunn e geholl. Huel en der. Ass hirem hanne voll. Äh, ass lo net den Ronaldinho? Oh, den Touch. Sorry. Ah, alles am bloe Beräich. Ass gutt. Fir komplett random Shit zesummen ze spillen, alles ok. An hie schéisst de Ball bal selwer eran. Oh mäi Gott. Game of the Year. Nice. Joey, wann s de en op déi aner Säit kriss. Oh, alles op, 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 op. Nice. Ah, de Joey ass scho vill besser gi, gell? Dat spillt vill méi roueg. Winkel riets, lénks gemaach, alle fuer gaang. Jo, wa si sou blöd sinn oder och laang ze fueren, profitéiert se nëmmen dovun. Ech ginn. Mhm. Oh Gott. Oh lol. Eng Patt eran. Schön. War ech iwwerhaapt dru bei iech? Keng Ahnung. Äh, jo, jo. Et war de gutt, Mann. Nice. Krut souguer eng Virlag. Näischt matkrut, alles easy. Wat ass da bei ärem Splatoon Thema? Also mat Cornischong oder ouni? Mat Cornischong. Okay. An du Ben? Burger mat oder ouni Cornischong? Ech mengen ouni. Weess wat krass ass? Ech hunn all Splatfest bis elo matgespillt, ech hunn nach kengt verluer. Oh de Ben ass den Predictor. Vun Ufank un, ech hunn eng Kéier op der der Switch App do emmer gekuckt. Ech hunn iwwerall gewonnen, gewonnen, gewonnen. Ass heen E-Sportler? Dat schlëmmst ass ech wosst et mol guer net sou Lol. Well ech ëmmer duerchgespammt hu gëff mer einfach d'Muschelen an dann ass d'Konsol erëm aus ne. Ma wanns de an engem Joer alles gewonn hues, da muss de awer Nintendo schreiwen an da kriss de bestëmmt eng e gëllenen Switch Controller. Mee am Fong, egal wéi, ech ginn dovun aus, méi Muschelen wéi den Daniel dann. Well deen hat jo och een, een zweemol iwwerhaapt net gespillt an ech hunn ëmmer jo dann de Maximum krut, well ech Fanclub-Leiter bei allem war, jo. Ah jo, okay. Also ech hunn ëmmer duerchgespillt an dann hunn ech erëm ausgemaach. Ech hunn d'Resultat dann eng Woch duerno oder souguer zwou Wochen duerno mol eng Kéier gekuckt, ah jo, do war eppes, ne. Schön den. Ich genau. Hues du Rocket League Lex oder ah, Nee. okay, net diskutéiert. Ech weess mol guer net äh, Ah, wat dat sorry. ass, also äh, wou ech dat elo soll histiechen a a wéi eng Richtung. FIFA. Ah, äh, Du nee. kanns, du kanns am Fong op denger Switch kucken am eShop, ne? Ja, mee wann et a Richtung FIFA geet. Bah, et ass Autofussball, mee et ass relativ skill-based. Dat ass halt sou gäil um Spill. Ja, ech kucke mer et eng Kéier un. Oder kuck einfach op de Stream mol, wanns kanns. Dat ass eng Alternativ, jo. Deen ass um Handy, ech mengen da gëtt, dat gëtt nix, Discord plus Youtube. Ah Ben, hues du deng, deng fest Kopie dann elo schonn opgemaach vun Ech, maja, ech hunn. Ech hunn se opgemaach gehat. Ech hunn se dragestach, dann hunn ech emol gekuckt, wat geschitt iwwerhaapt. Do ass d'Spill einfach eriwwer gaangen, dat heescht einfach och. Deng Dateie sinn. Dat, nee, nee, d'Datei ass mol guer näischt geännert ginn. Et ass einfach, ech konnt et mat Déngens spillen, mat an och herno erëm ouni. Dunn hunn ech se erausgeholl, du sinn ech bäi den Datendéngens gaangen am Menü, du hunn ech eben do op Archivéiere geklickt. Dann hunn déi sinn d'Dateien all erofgeholl ginn. Hunn ech d'Kaart erëm dragestach. Do ass gefrot ginn, do missten Updates gemaach ginn, hunn ech gemaach. Hunn ech eben gekuckt, do hunn ech awer elo een, zwee Gigabyte erëm gespuert schlussendlech vum Spill, ne. An et ass eben elo, wann ech se eraushuelen, dann hunn ech do nach misst, ech kéint d'Spill erëm erofluede komplett gratis, ne. Dat heescht, et ass awer elo erof. Du hues dat gedownload, d'Versioun elo net méi op denger Switch? Se ass net méi drop, se ass eben elo archivéiert, oder wéi hu se dee Modus do genannt, oder? An Ech muss et eng Kéier, ja. Wann s du elo deng Cop, also deng Retail-Versioun rammes, dann hues de deng Items vum Spill. Ja, ja. Ah, okay. An da war e Code dran? Et waren och zwee Coder dran, also esou en Ziel mat dran. Ja, fir. Et ass eben de Level an alles an esou, deen ass bliwwen, wann s de dat mengs, den Account. Also jo, däi Spillstand ass also vun der Download-Versioun eriwwer. Ech weess net, wann s eng Kéier derlaanscht kënns, da kucke mer och zu zwee, wéi ech och gemaach hunn, da kann ech dat besser erklären, wéi elo sou Brain AFK oder esou. An de Code hues de schonn aginn? Op der Switch oder um Nee, nee, PC? nach guer Ah, net, nach okay. guer net. Ech hunn d'Spill just zwar gemaach. Well ech gi mäin op de PC, gell? Ech wëll d'Items um PC hunn. Dat fannen ech gutt, dass se dat gemaach hunn. Egal wéi eng Kopie s de keefs, du kanns se op all Konsol. Fällt mir op, zu randomer Computer Xbox dann also Switch gilt. Hm? Ah jo. Ee Switch steet nach mat dobäi. Pass op, dee kënnt bësse geféierlech. Do schleift den Slappy fir ech can I play. Uh, at the moment we are playing ranked, so unfortunately you cannot play with us for the greatest English on Friday evening. Maybe next time. Oh Mann. Wat? Oh Gott. Oh lol. Das war schon. Wat dat dann? Um, it depends with our salt degree. We play later some matches or not. Well ee Viewer Games. Ja, well ja no matspillen. KK. So our mission today is uh, play the 10 matches to get a rank. And yeah, so far it looks good, but this match, you see it. No comment. Bist du an? Yes. Oh, so. Ja, ech krut mech net richteg gedréint. Ah. Tut mir leed. Awer déi do kann man nach zréckkréien, ne? Jo, do ass dann näischt verluer. Also elo kréien ech souwisou e Dislike, well ech Englesch um Team Lëtzebuerg Youtube Channel ech war Genau. lass lass gefullt. Oh, oh Gott. England is my city. Yes. Mäi Gott, do war ech rëm. Yes Ravioli, you are totally rigged. Oh, dee kënnt steil. Oh Gott. Keng Angscht, ech hunn en hannen, falls eppes schif geet. Schön. Dat hat kee Wäert gehat, ech hat hien ervir geluecht just. Äh, Mëtt. Ah, Ah, wat? dat war Okay. Da ass schon eréischt gestëppelt. Äh, what? Ass dat elo Chris Joy? Nee, Ah, schade. leider net. Ech hu mech ze blöd sou erof opgesprong. Wat war dat? Victory Crate. Äh, another question on what Déi nei mode? Crate dann. That's the new crate. Nee, ähm, Plattform op Englesch. Ah, uh, which platform do you Ass play? Plattform och. Ja, I guess. PC or console. Oh, oh my god. Oh, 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 oh. Nice. Misst dra sinn, hä? Jo. Ja. Nice. Ja, ech krut eng, mee ech wëll der halt 30 hunn fir den nächste Video. Ja, ech spillen op Nintendo Switch och. Ah, nice. Ja, also Crates, déi ech op der Switch kréien, déi verschenken ech, gell? Wann een se wëll. Äh, kënnt do net de Mod nach, dass de kanns. Ja, schon, mee traden ass Ach, eigentlech jo. nach net virgesinn, ne? Ah, Well dann traden just ass halt. Play together, ne? Si soen zwar wéinst de Scammer, mee ech mengen dat kënnt éischter well et Items ginn déi vill méi deier op der Konsol sinn an si wëllen dee ganze Präisgedöns net stierzen. Ech ka mer och, also ech ka mer souguer denken, well hir Keys verkafe sech. Et si jo elo déi Black Infinity Wheels do, déi explodéiere jo schonn nees. Déi hat de JT déi net scho krut instant oder wat hat ech do gesinn? Nee, nee, hien huet de schwaarz Nipper krut. Ah, okay. Déi sinn zwar och dank, mee déi aner, dat gi sou White Zumbas, weess de, 200 Keys. Ja. Eng Kéier drun. Oh, Oh, oh Gott, ech kann net no kucken. Ah, Huel en da. Nice. Ja. ich hab Steet een am Goal, ech kann net direkt schéissen. Schwämmen enker zeréck, vläicht kënne mer nach e Géigeschlo kréien. Jo, rennt mol dran. Ech huelen emol op d'Säit, ech gesi Stëppelen. Joey, met. Nice. Oh jo! Ja, ass dran. Nice. Help Slappy Fish, I personally don't need them, but you can ask Pingu. And as Blackstar told already in Luxembourgish, he is looking for such crates on the PC version, not on the Nintendo Switch. Ech froe mech zwar grad wéivill Joer ech mol op eng Kéier Englesch schwätzen muss. Ech froe mech firwat mer Englesch schwätze mussen. Because clicks. Ah, okay, da rufst du. Ich mach Booster. Jo, okay. Ech ginn drun. Schon jetzt drin. Das kann respawn. Oh, wann deen an der Loft bleift. Ja, vielleicht. Oh! God damn it. Dee war genau enger Schnëss, dee Ball. Ech gi mat no vir. Fucking Time hat nach eng Sekonn, geht nach an der Luft bleiben. Ah. Ech waarde mol. Äh, okay. Ist sie gebannt ginn? Ech sinn am Goal. Ass dernieft, ne? Ah. Nee. Nee. Äh, du, du huels de Boost, ech war RIP an dann, ja. Ech wollt de Ball huelen, mee ech sinn net méi rechtzäiteg dohinner komm. Damn it. So, lo, lo fale mer op Bronze rof. Oh Mann, dat kënnt vir, mäin Ah, Gott. nee. Dat ass jo och, wann s du an der Verlängerung has esou en héijen Ja, also, Loserwäert, mengen ech, ne? ja, also Ass dat Punkte. Kiste Sieg op Däitsch? Ja, Siegerkiste, ja, Sieg. Nee, et heescht Kist, Kiste Strich Sieg bei mir Ja, emol op der genau, Switch. Oh genau. Gott. Krus du eng? Ech krut eng. Ass déi esou seelen? Dat, äh... Nee, dat net, mee se ass nei, se ass halt begehrt. Ja. Mee si huet dank äh, Black Markets. At, at Ravioli, jo, den, de Wäert vun de Bitcoins ass jo ziemlech an d'Box gefall an den Wäert vun den Trades, äh, Crates ass jo richteg um Klammen. By the way, d'Black Markets gesäit ee mëttlerweil, gell? Ech weess net, ob dat bei den ale Këschten och ass. Fréier war jo ëmmer sou en Duch iwwer den Auto. Mhm. Ma elo muss mer erëm besser spillen, ne? Yes. Ech mengen, dat sinn d'Mindfucks, well ech Englesch talking hei. Ja, mäi Gott. Wéi gesot, mir renken eis jo just an. Et ass esou krass, wéi s de op Youtube als, ech nennen mol einfach Casual Account, well mir si jo elo keng 10.000 Abonnenten oder esou, dat ëmmer random Dudes erakommen an dann dono kucke, gell. Dat hues de jo och oft, wann s de Rocket League spills, op enker tauchen do Englänner op, ne, oder Jo. Fransousen, wat has de do déi eng Kéier? Ah, d'Fransousen, Mann, putain, déi ginn net méi fort. Ah Joé, kuck meng Streams man, da da gëss gutt am Franséischen. Ah, da fänkt net domat Hei un. en français s'il vous plaît. Fänkt net domat un, wann ech gleeft. Ech haassen Ech verstinn dech. Ech haasse Franséisch och. Oh Ben, sorry. Ech hat se och dës war eng engem um Telefon ech hu Franséisch geschwat an se äntwert mer einfach Cash op Lëtzebuergesch. Ah Lokman säin Zeen hat ech och schonn. Ech hu mech do krepéiert Franséisch ze schwätzen an da seet se, kënnt der och Lëtzebuergesch schwätzen an da sou oh Steen vum Häerz Nee bei gefall. mir war einfach ech hunn Ah sorry. alt an se huet einfach mol net gefrot se huet op Cash op Lëtzebuergesch geäntwert wollt se genau mech eraushéieren deen do deen do ass ech ried erëm sou rip. Ech hat Dat se ass dann net schlëmm. Ech hat se ee Moment, ech hunn iergend e Wuert am Gesicht gehat, dunn hunn ech dann einfach op Lëtzebuergesch gesot an ass awer agefall. Bei mir war et nach vill méi schlëmm. Ech hat eng Kéier den Apple Support um Telefon, wou ech en neien Handy krut, dee war schonn eng Dag futti, also en Produktiounsfeeler. An ech hunn, ech hat dat op Franséisch um Telefon an ech hunn déi ganz Zäit esou no Wierder gesicht an op eemol huet hatt mir esou Froe gestallt, déi ech net verstanen hunn an dann einfach esou, jo ok, ech mierken, du bass net besonnesch gutt am Franséischen, du wäers warscheinlech éischter Lëtzebuergesch wëlle schwätzen. An mir war scho säit 10 Minutten um Telefon. Dat ass natierlech, jo. Also wann engem säi Franséisch sou schlecht ass, dass een um Telefon mierkt, dass ee Lëtzebuerger ass, dann muss ee sech Gedanke maachen. Oh, dat geruckelt. Nice. Kriss du en op d'Säit? Ah, okay. Never mind. Schön. Kënnt mit. Ah, kënnt natierlech hier vu links. Schön. Nein! De Salzpegel geet an d'Luucht. Mhm. Ja, dat ass och den aneren, also iwwerhaupt keng Sinn Viewer mer ze mehr. schlecht. Sinn mer ze schlecht. Ah, kann, das ist sowieso Switch. Ah mäi Gott. Ass lo keen bei iech deen och do den hei, Dir sidd jo souwisou méi um Computer wou dat Ja, fliegt. mee keng Ahnung, Placement Matcher si souwisou am Ufank bëssen, mee dono. Et ass jo och um Also. Computer, ech wäert erëm do ufänken, ech wäert instant wahrscheinlech erëm Gold genuch wann ech alles verléieren oder. Jo, quasi. Modus, an da sinn ech, da kucken ech meng 10 Matcher, also 30 Matcher dee Moment ze maache fir den d'Goodies ze kréien an da sinn ech scho erëm fäerdeg. Dat ass och wat de Reaper seet, datt dee Ranked-Modus awer iergendwéi ofgefälscht ginn ass souzesoen. Holy shit, datt deen de Ball net krut huet. Nevermind, ech hunn näischt gesot. Ech sinn och sou. Kënnt gutt haut mat vläit. Ja, deen huet sech Wéi dee Ravioli sech einfach net an de Korb. Well hien. Dee Kapp méi kleng gemaach gi vu mir. Ah sorry. Mee ech spillen by the way ëmmer Placement Matcher verkacken ech ëmmer sou krass gell. Dofir war ech sou déck déck stolz dass mer sou 3 Matcher gewonnen hunn. Ma Placement Match, ech sinn ëmmer sou schlecht doranner. Bei Overwatch hunn ech et gepackt net ee Match an de Placements ze gewannen. Dach een Net ee. Dach een een mir hunn ee gewonnen. Wierklech? Mir hunn een Jo du eenzege has jo gewonnen. matgespillt. Mir hunn net ee fucking Partie gewonnen. Dat ass sou schlëmm. Cheerleader-Modus, Ravioli. Oder dass du iwwerhëls d'Kommentarer fir ze liesen, well et der jo esou vill sinn haut. Da steckt Cent, een Centstéck agefale grad vum Himmel erof. Nice. Nice. Oh wéi, et ass 3, 3, lul. Ausgleich. Maja, dann ass jo guer net sou schlecht. Ech muss zwar soen, elo wou et geschneit hat des Woch, den Trafic war nach relativ gutt gaang, oder hat dir Problemer? Vill Leit doheem bliwwen. Ah sou. Ech hunn bei eis op der Aarbecht gemierkt, wéi vill Leit sech einfach Congé nach geholl hunn, sou like what? Ah ok, dat ass natierlech. Respektiv, ech weess net wéi et bei iech ass, mee bei eis ass et, du du kanns dech bis, also du kanns dech krank ofmellen. Bis zu zwee Deeg a beim drëtten Dag brauchs de eréischt e Certificat. Jo, dat ass bei mir och esou. Da ass dat iwwerall esou, also. Ech mengen et ass gesetzlech. Ech mengen de Siles sot mir dat eng. Well ech war esou like what, well mir mir hunn duerch d'Uni, wa mir eng Kéier gefeelt hunn, hu mir misse fucking Certificat scho siche goen, also do si mir getrimmt gi wéi Schäiss. Liewen ech an engem anere Land? Ja, duerch du schonn. De Verkéier en Dënschden, ech war eng Stonn ze spéit an der Schoul. Ah sou, awer ok. Nee, well ech krut guer näischt mat. Et war décke Schnéi dobaussen an et ass awer flësseg gaang sou. Nee, bei eis hat e Camion et gepackt am Rond-point zu Dippech hänken ze bleiwen an do war Ah de jo, Rond-point mol dat war do, dat war do wou et RIP war, jo. Jo, do stounge mir mol 15 Minutten ouni en Zentimeter weider ze réckelen an dann och schonn eng Kéier virdrun bestëmmt 10 Minutten ouni een Zentimeter no vir ze fueren. Jo, schlussendlech war et dann eng, souz ech insgesamt zwou Stonnen am Bus. Ok. Ah, ech An dat gesinn just näischt. fir vu Käerjeng an d'Stad. Jo, et ass bei iech souwisou, wann do eng keng virfält, ass RIP. Nee, also vu vu Käerjeng bis an d'Stad moies, do ass wéinstens eng Stonn dran. Fir eng Streck, wou wa kee Verkéier ass, ee villäicht 20 Minutte brauch. Oh, den ass naker op. Oh, schued. Ah, schued, jo. Soll ech mer Rocket League downloaden? Jo. Ja, kanns der do kucken. Ech weess net, hues de Stream schon opgehat elo? Ech hat schon eng Kéier gekuckt, och elo e Video op Youtube an gesäit awer interessant aus. Dass déi Vëlos. Jo, also Lex an och de Stream, mir hunn och eng Discord Community hei am Land déi sech de ganz Zäit mat Rocket League befaasst, also interesséiert der ne? Ja mee ech giff soen fir ech misst vläicht als éischt e bësse spille bevir datt ech do kéint sou wäit goen. Jo mee do léiers de halt och Leit déi och grad réischt ugefaang hunn kennen an dann. Oder Leit déi vun Ufank un net gutt sinn an nach ëmmer net gutt sinn an nach ëmmer ënnen spillen. Ech weess deemools och wéi ech wäit war de Reaper hat dat gesot hien huet schonn 1000 Spillstonnen a gëtt nach ëmmer net besser esou wou d'Tréin ënnerlech erof. Jo mee du hues dech awer schonn elo an de leschte Woche vill méi gebessert gell? Ech kommen direkt erëm, ech ginn eng Kéier meng Mamm froe fir Rocket League rofzelueden. Ass gleich drass. Ech mengen et ass op 50 Prozent de Moment. Oh, dann profitéier vun. 25 vun 20 op 15 Euro rof. Profitéier. Oh jo, et ass derwäert. Also et ass jo regelméisseg gratis Content deen bäikënnt. Jo, ok, ma ech sinn dann geschwënn zeréck. Yes. Bis gleich. Ah, dat do gi Sue An vun ee Spill Nintendo. verkaf, Mann. Yes. Nintendo, eise Sponsor, seet Merci. Yes. Nächst Turnéier erëm Prize Pool eng Null méi. Ech fäerte ganz, ech muss de Prize Pool erëm aneschters verdeelen am AK-Dag-Turnéier. Et si puer Leit, déi do einfach ofkrazen. Dropout. Ah, Kexumaru zum Beispill. Jo, nee, dat ass och net seriö. En huet elo zwou Woche Vakanz, deen huet sech elo eng Kéier sonndes gemellt mat enger Ausso wéi, also ech hu lo Zäit, ech ka lo spillen, ech sinn e Kind, et muss bei mech kommen erëm. En huet sech jo erëm net fir fir d'MKU ofgemellt. Ech hat jo nach dragesat, well ech gesinn hunn, en hat de ganze Weekend gespillt. E war jo net online op der Discord. Jo, an elo huet den Här sech erëm offline gemaach. De Gilles mécht dat nämmlecht, permanent um Spillen op der Switch. Night in the Woods oder wéi heescht dat Spill, wat en do ëmmer spillt? Jo, esou eppes, jo. Eppes an déi Richtung, Night iergendeppes. Oh putain. Aua. Scheisse. Déi bäi mir sech sou safe hunn, gell. Oh, iwwerhéiers dat hei? Dat ass Suen! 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 Is dat de Prize Pool, Ben? Dat ass de Prize Pool. Kritt an een Centstéck ausgeliwwert. Shit. Kriss eng Schossel mat engem een Centstéck. Op awer d'Turnéier den éischten Abrëll ophält. 15. Ah, schued, soss géif et passen. Kënnt de Ben mat zu Pase mat engem Cent. Soe mer esou, et ginn Communities am Land, déi si sou kouremeldomm, déi maachen hir Events um éischten Abrëll an hunn ech mer geduecht, dat muss net och nach d'Upload maachen. Ja, because money, also gëtt hei, hei am Land geet et net ëm de Spaass, Ravioli, du hues Hei geet et nëmmen eescht, nëmmen eescht. Wa mir dee Match hei net gewannen, liwen ech d'Häll. Ja, ja. Ah, Comeback is real. Is. Ah, du hues nach gefrot, wéi wollts de Leit iwwerhaapt Geld ginn? Jo, ech ginn der zwou Méiglechkeeten. Entweder face to face, dat d'Leit soen, se wëllen hir d'Donnéeën net ginn, oder eben traditionell Kontoiwwerweisung. Traditionell Bankiwwerweisung. Also nee, do, do ginn ech d'Leit de Choix, entweder se soen eng Kéier, se kommen dann sech trefft. Do hues de jo ëmmer déi, déi soen, nee, ech trauen der awer net. Sou, komm mol hin, ech hu Kamellen, ne? Da Mampf bass de fort. Oh, häss de dee geblockt krut, dat wär deng. Ja. An soubal et souwäit ass, dat Oliver respektiv Relvoy Ravioli, ech géif dat och souwisou am Discord da mol nach annoncéieren, wéi dat alles ofleeft. Mee vue dass du den éischte bass, deen iwwerhaapt nofreet. Nee Joé, keen Toxic. Du bass an engem Stream an du kanns hei net ronderëm toxic. Wien ass da lo erëm gejoint? Elex. Hoi. Et gesäit positiv aus. Ech hunn d'Kaart, dat heescht ech ka ech maachen dat einfach elo iwwert den Nintendo Site. Du kanns elo am Stream eis de Kaartecode ginn an da gi mer alleguerte räich. Well den Oliver huet gefrot wéi een d'Sue kritt, also hien ass elo voll dobäi. Lauschter elo gutt no. Nee, meng Mamm traut mär esou Saachen zimlech. Yes, tip top. Ah, wär elo riicht erof komm, da wär et ok. Do ass een am Internet dee verschenkt Suen. Ah, ech kucken net, merci. Ah, ech. Ass elo 3, 3, den Eiffel wäerte mer jo wahrscheinlech verléieren. Jo, ech denken och. Oh Gott. Oh, dat geet awer schnell. Ah, ass egal, ass egal. Ech, ech maan d'Salz ronderëm. Ja dat ass jo déck praktesch, dass dat automatesch op der Switch start. Also dass dat automatesch ufänkt erofzelueden. Weess der wat ech vergiess hunn? Haut ass Dragon Quest rauskomm. Rip. Ah jo, dat hat ech jo dann op der Switch schon nees Mee gelies. eng Fro, huet dat eng och eng Retail krut oder nëmmen Ech Download? kann dat net soen, ech hu lo net, ech hunn Ah. net Reservoir schreiwe gesinn, Dragon Quest wär erauskomm oder Ah sou. ok, nee well downloade maan ech mat net. Vläicht fir Japan, also fir de Fliger, mee. Oh Gott, also. Ech spillen elo nach en Auto. Ech weess am Off ween geet grad momentan net sou gutt. Wat sees de dann zum Werwolf, Ben? Den neien Auto. Oh mäi Gott, jo ech, jo ech kichen mat Nicole. Dat war alles däin Wett dozou. Ja dat ass och sou, mee en fillt sech trotzdem mega schwammeg un, well en, weess den Dominus ass halt quasi d'Hitbox déi deen Auto huet, an den den Werwolf ass halt bësse méi kuerz a ronn. Dat ass bësse sou de Problem wéi beim Dominus GT. Ass och de gläichen Auto, mee du trëffs de Ball halt sou komesch. Popcorn mat Salz oder ouni Salz? Mat Salz wann ech géif. Oh deen do, dat war nëmme Salz. Brasilien. Brasilien. Oh Frame Drops dat do elo grad. Ui. Ja, déi gesäit net schéin aus. Kréie mer d'Sue rëm ewech, geholl, déi mer virdrun als Team raschloe. Mm. Oh mein Gott. Brasil gecancelt. Yes. 8 Sekonnen nach 5 Goler packe mer easy. Oh mein Gott, de Ball ass Musik. Äh, wat schreiwen se da mam Ray Kotze? Er kënnt dee lo als nächst. Ja. Counters. Lapras. Oh je. Et gëtt zwar erëm e Ranz, kéint dat 40 spillen. Well et ass jo Draach, wat ass et nach fir en Steen? Stahl oder wat ass et dann nach? De Rayquaza? Ja. Nee, deen ass mengen ech Fluchdraach. An an senger Megaform ass en halt Donnerdraach. Ah. Dat deet wéi. 3 Stonne 26 Minutte verbleibend. Aua. Autsch. Dat ass wann een eng Bambusleitung huet. Ech hunn opgepasst, wéivill Matcher hu mir nach ze spillen iwwerhaapt nach? 4. 4. Okay. An das Spiel ass der Fenster schon. Also mir nach 4 Matcher ze gewannen. Ja. Inky Pan. Ee fiert guer net vun hinnen. Gesondheet. Firwat schneit dat elo scho rëm? Oh pass op Joé, du kriss Aarbecht. Huet elo gesot der gitt muer oder de Sonnden an de Kino? Nee e Sonnden, Sonnden. Sonnden. Ah, dass de Film einfach net op Lëtzebuerg kënnt, Mann. Wéi mech dat nervt. Ass dat en Anime, ne? Jo, an se ass extrem erfollegräich. Hei am Land ass dat souwisou RIP. Ass jo am Fong eng Anilux asbl, déi sech fir esou Saache misst asetzen, mee hust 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 lol. Dat Pass. Mee och Geeks Life, näischt méi héiere vun deenen. Nee, sinn mengen ech op Twitter nach bëssen aktiv, mee si hunn och elo näischt méi Grousses gemaach, oder? Si si reegelméisseg op Eventer mat Fotoen. Foto vun aneren Events, mä awer näischt vun hinne elo. Nee, nee. Pray for Luxembourg. Oh Gott, de kritt de Ball nach. Schued, dass ass net do. Oh, ech hunn him gepasst. Oh, merci Ben. Na, ech passen nach nach e Kéier zréck. Ah, ech sinn dout. Ja, ech hunn eng eins getroffen. Du kanns ugräifen, Schwéng. Okay, ech huelen. Ah, natierlech erëm eng Pass gemaach. Mammo. Gutt, dass ech op Brems gedréckt hunn. Oh fuck. Ah, mir hat erëm Ping-Pong gespillt. Ah. Oh, pass op, et kënnt een an der Mëtt. Nee! Scheisse! Ech war nach bal richteg dout an hat schon eis geditscht. Mann, ech hat missen einfach. Ah, konnt net vill maachen. Ach, Gigo, Wiki. Dee Miss, Mann. Dat däerf net sinn. Oh Mann. 12. Nice, ech ginn an de Goal. Ah Gott, du Zäit fir an d'Bett geschlof. Oh, bal. Ben, hues du? Ja, ech hunn en ech. Ech war emol an der Mëtt. Ah, wat maan ech? Nice. Kënnt, kënnt säitlech nach. Een ass dout. Absol. Nice, ech ginn drun. Ze pinchen. Oh, ech missen de Ball zurück, ey. Trap. Schalten a Wäschdrücken. Si bammt. Een ass bammt. Ah, nice Block, nice Block. Nee, nee, si hu geblockt, soss hat ech riicht drop geschoss. Ah, okay. Aber souguer doch. Säi se elo am Replay vläit. Ah, ja, okay. Stoung zu zweet am Mauer zum Aus, hat ech riicht drop Knupp gedréckt. Esou fléins de zu zwee laanscht, ass och schéin no ze kucken. Has du Pocket Camp och nach guer net nei Parts gemaach ne? Also äh, gerendert. Nee. Gerendert also ne. Ech weess net ob s de leschte Weekend nach matkritt has, ech hat der oh Gott déi ech hat der nach 3 erëm äh, Ropgelueden. 3 3 fäerdeg kommentéiert ja. Ah okay. Ech weess och wat ech haut nach vergiess hunn, Mann. Ech wollt nach Splatoon Final eroplueden. Oh mäi Gott. What the fuck? Ech wollt scho bal sorry soen, gemengt ech hätt e gestealt. Nee, also et wär net schlëmm gewiescht, well ech hätt e rausgegruewen, oder? Ech weess okay, nee. net wat dat do erëm war. Ach komm. Kommt mir fir ganz Nice. Schön. Awesome. Gestern. Schein. Bëssen op Zäit spillen. Yes. Ech ginn net drun. Ech ginn an de Goal. Oppassen. Oh Gott, ech hunn ech déi geblockt. Also de Géigner. Ech hoffen du stees fest. Nice. Ja, deen misst. Ah, GG. Ah. Geet dach. Véier 3, ne? Ech menge schon, jo. Ma wa mer nach ee gewannen, dann misste mer normal do si wou mer opgehal hunn. Uiuiui. Ass eis Englänner ëmmer nach do oder ass dee schon fort? Nee, deen ass gaang. Dat häss de gemierkt, wann ech erëm eng English Skills ausgepaakt hätt. Irgendwann dies my seat. Nee, bon, wann s de dat wéivill, ech weess net wéivill Stonnen ech elo schonn op sinn, nach déi puer Wierder Englesch kann schwätzen, ass nach alles ok. Wéi laang bass de da schonn op? Vu 5 un. Ah nee, bei mir ass 6 Auer 40. Do sinn ech aus dem Zuch bal rausgeklomm. Ah, sorry. A wéi vill Auer bass de schlofe gaangen? Vläicht kann. Hallwer 10, also tëscht 9 an hallwer 10, ech kucken do ni, soe mer déi Zäit wou ech alles ausmaachen. Fir e bësse erofzekomme vun allem, elo keng Ahnung, ganz Zäit nach um Handy ze hänken oder um Computer, da kënns de ni un. Souwisou, ech hunn e Problem, wann ech déi ganz Zäit op der Aarbecht hänken, da sëtzen ech och 8 Stonne virun dem fucking Ah nee, Computer bei oder mir ass 10 Stonnen. dat éischter esou 12, véierel op. Ja, bei mir ass et Netflix. Rip. Ah fuck, sorry. Ja, ech hu mat Ass dat schlimm. Netflix bleiwen ech leider bis véierel op 12 waakreg. Ah gutt, ech hat mol net getraff. Ech spille grad net an sou scheit. Eric, hues du dann, muss du net déi ganz Zäit virum Computer hänken bei der Schaff? Hues du heiansdo Dach. Ofwiesslung och? Jo, schonn, also. Hues du dann net ëmmer owend, also wou s du einfach kee Bock méi op hues, nach de Computer oder soss eppes unzemaachen, wann s du do 8 Stonne virum Büro sëtz? Dach, dach, ech kommen heiansdo heem an da leen ech mech einfach op d'Bett an einfach chillen, weess de, sou. Ech hunn dee gläiche Bürostull wéi heiheem, gell, ech sëtzen Fuck, man. konstant um gläiche Stull souzen. Kéints moies domadder fortgeholl ginn an erëm owes erausgeholl. Also ech hunn och nach de Stull, deen ëmmer nämmlecht ass. An meng Tastatur, mengen ech, um Büro ass och déi nämmlecht, genau. Also wierklech RIP sou. Mee et gi mol Deeg wou s de halt méi an der Garage bass, well Autoe erakommen, déi muss de halt opschreiwen an esou, hir Seriennummer an alles. Joey, dréin dech schnell ëm. Nice. Net sou nice. Mee jo, et ginn natierlech och Deeg, do sëtz de d'ganz Zäit um Computer. Ech hunn e Problem, da sëtzen ech quasi déi ganzen Zäit, wann ech net grad muss Saachen hin an hier droen. Jo, dann Rechnungen tippen an esou an dat ass. Also Rechnung tippen ass eigentlech déck chill, mee Assurance-Saache sinn ëmmer esou ah. Ech hu kee Boost kritt. Alles bammt. Ech probieren un de Boost ze kommen. Okay, nee, si erlabe mer net. Kënnt net. Shit. Blockst du? Ech ginn an de Goal. Oh Mann. Okay, kee Stress, kee Stress. Oh, wann ech gebumpt ginn, ass natierlech scheisse. Gis de Kräiz man? Ah, ech wollt. Nee, leider. Ech kommen zréck. Nice. Ja. Oh, dee bounced villäicht gutt. Nice Block. Leschte Mann. Joey? Okay, Boost. Du hues de Ben? Yes. Gutt. Ah, ech. Sorry, ech fueren egal wouhin. Ja, ech bin och Keen virgelöscht. Bonjour, das Taschentuch Gaming. Salut. Taschentuch Gaming? Das Taschentuch slash Gaming. And I Community. Déi déi d'Realitéit vum lëtzebuergesche Gaming am Fong gutt resuméiert a Form vun engem Taschentuch. Sniff sniff sniff. Sorry, dat huet och elo erëm misse sinn. Sandstreedéngscht. Streedéngscht rëm ënnerwee. Schön. Double Touch? Nee. Der Streedéngscht net sou e grousse laangen Numm. Ech hätt géif mech mäin Nickname op deen änneren. Shit, TL Streedéngscht. Deen Numm ass nach vu fréier, schreift en. Da war et deemools och scho sou. Shots fired. Kënnt nach eng Kéier mat? Oh fuck, sorry. Ah, bist du fest. Ja, dach net, sorry. Ah, The weave must sorry. Ravioli schreift sorry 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 dass du da gefilmt. Shit. Hues de eis Sender abonnéiert oder wat dass de sorry sorry schreifs? Si mer sou schlecht? Dass de grad momentan net grad déi gudden nee. Ja. Nee Joé, also dëse Match hues de zimlech ze vill geballchased. Ja. Aner Matcher war méi roueg. Boah, ech hat och ze Feeler. Alles Dia-Spiller, kuck der dat un. Nach zwéi. 4, 4, ja. Ech denke ech gi Platin 3 oder Platin 2. Ech wäert awer erëm selwer rauskommen, oder? Denken och, ja ja. Steige mir op wann ech mat dir spille kann. Also du spills jo mat méi staark Géigner, mir hu gewonn puer mol, da kriss de och méi Punkten ne. Mal kucken. Mir schon ee Stonn live. Hey. Mhm. Wéi soss du ongeféier aranken ass eng Stonn sou e bëssen. Nein, um halb 11 bal ech blau och. Ja, bis dunner si mer fäerdeg mam Aranken. Ja. Eis Viewers zum Schlof hei bréngen an deem ech gehabt sinn. Lol Joe, du bass grad richteg gespawnt, kann dat sinn? Du bass mir grad richteg gespawnt. Ah sou, okay. Ah, Oh mäi Gott. Ah, d'Spill ass sou. Later Brandon, later Brandon. Ja cool, sinn wir nämlich nur. Hier ist so ein Unterschied, een ass Meister, een ass Expert. Oh. Jo. Okay, een ass dout. Oh, schued dass ech kee Boost hunn. Si ganz hannen. Ech ginn drun. Schued. Ech ginn erëm ganz hannen. Ech ginn drun. Ah. Ech hu kee Boost. Nein. Ah, schon Blödsinn och gemaach. Wär ech net wieder komm. Wéi dat dech wieder komm, dann hätt ech nach krut. Ah, rip. Ja, schued. Egal. Oh, den ass gutt. Oh, den ass gutt. Schued. Nice. Double Tap war vielleicht gut. Ich gehe grob man, aber nicht viel. Joey, gehst du drin? Schön. Ja, ich gouf gedréckt. Oh, der geht nur an. Oh, ich, ich... Yes. Ech war nach do och nach nokomm, also vun dohier nice Gedrénk. Kee Boost. Alter, Mann. Holy shit. Ja, bestimmt. Lescht Not. Oh, Kann den och nach YouTube Minuten sammeln, die Kass. Yes. Sorry. Oh, Jules, wann du den Kreiz kriegst. Nice. Beim Fit oder nach die ganz Woch RIP gewiescht? Nö, nö, alles klar, alles gut. Ah, jetzt geht jemand hin. Lass mal malen. Schön. Ah. An. RIP. André, wie hast du den Rocket League Krampf? Der Rocket League Krampf. Ah, ja. Ah, das Spiel richtig e-sportlich. Den Leader HD schreift Schöblöck. De Leader? L-I-E-D-E-R-H-D. Oh. Den kennen wir. Hallo Leader. Oh, ich kann Boost net. Äh, so. Kuck ben lo ist awer Multikulti ja ja. Englesch, Däitsch, Lëtzebuergesch. Bitt mir kee Franséisch oder? Oliver trau dech, du gëss selbst well aus d'Hell geheit gell. Ja, do huet ee sech getraut. Bass du de Lex Temp op Youtube, Lex? Ja. Bon, vue dass net hell bass am Fong, kann ech dech net eraus. Kënns halt net méi ran, ne, falls de eemol schwer has. Ech gi Boost sichen. Okay, de Ben geet dohinner. Mäi Boost, stell mäin Numm drop. Okay. Nice Pass. Wee brauch da Boost hautzudags? 12 mécht et och. Viel Glück an euch. Jo, danke. Oliver, du, du, du lauschers net no, dat ass gutt. What? Mind Games hei. Hey, Fläschchen gewonnen. Du solls dech net trauen mer den Sonnden ze schreiwen, du häss de Méinden eng Prüfung. Hashtag vergiess. Hashtag das Vakanz. Ah ja, rip. Ja. Dorun hätt ech mer guer net geduecht. Fuck. Oppassen. Äh, Joey, du hues e 1v1. Ja, Goal ass iech déi fräi. Oh mäi Gott, wéi s de eriwwer gezunn hues. Äh, Ben, gees du drun? Ah, Nice. Doch, doch, das, ja, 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 ja. Bist du bei mir laanscht geflunn? Si just gebumpt gi, soss wär ech direkt komm. Na, sou eng Prüfung gouf an d'Vakanz geluecht. D'Teilprüfung No, mengs de? noschreiwen. Ja, deng Teilprüfung. Sonnenowend um 10 kënnt eng am Hescht. Ah, mech déi Ball nëmme ragemaach. Ah. Net schlëmm. What? Dat do war leckt, dat do gesäit een am Stream, dass geleckt huet. Oh, lo oh lol, dat check. Géi, géi ran. Oh, si sou schlecht. Si och grad. Was dat? Okay, bei mir leckt irgendwie grad ronderëm, geil. Ee Match wäers nach iwwerliewen. Da war 9 vun 10 oder wéi? Yes. Ja, eis nach. Nee, 9. Ah, wat maan ech denn hei? 4, 5 steet et, ne? Oder? Ja, ka sinn. Et wäert 5, 5 herno ginn. Oder 4, 6. Dat läit och net nëmmen un der Switch, oder wat? Nee, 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 nee. Nee, ech muss zwar soen, ech hu vill manner Lags, gell? Also si hunn dat an de Grëff krut. Bréng déi Ball an d'Mëtt. Ech probéieren. Hei, kënnt, e Oh kënnt. mein Gott. Déi Bäll do hätt ech soss ëmmer ragemaach. Mäi Gott! Den Nut muss soss Oh Joé, oh mäi Gott. Ja. Ah, putain. Komm mir verléieren op Kittenstern. Geblockt, ech hoffen et steet awer een hannen. Jo ech sinn hannen. Ech hunn och gesinn. Ech ginn net dir wéi firwat flitt dee sou komesch? Okay. Nice. Oh Oh my Oh god, my England God. is my city man, putain. Dee Goal ass net. Alter, nee, nee. Spill wëll net, dass mer net gewannen. Joey, gi drun, gi drun, wann ech giff. De Ben ass se. Okay. Oh, Nice. ech war Boost. Oh, help one second, please. Pass op Joey, elo muss de alles gi. Yeah. Nee, geet net. Ja. Ech ginn an den Dribbel. Ah, Boost, da muss ich ganz keng Fenster treffen. Ah nee, ech hu mech verdribbelt. Oh Gott, ey. Sinn si och sou nervös. Mhm. Joey? Ja. Oh, passt lo. Schön hannen. Oh, wer hat den net so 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 mich noch Ass geblockt, ass eng Chance Leit. Nice. Bass du geblockt, kritt eng Schön, schön den. Ech blocken hier dran. Oh, Joey. Ah, si Motherfucking blöd, déi dat Spill ass fir z'katzen. Dat läit net um Spill, wann s du do fly like an angel. Ah, leck mech. Bon, Joey, dann war schéin dech als Ja, Trainer gehat ze war schéin. Gees vu selwen oder muss man dech kicken? War den néngte Match. Ey, Beschleunigerkiste. Ui, dee leschten. Et geet net ouni Salz. Zemools wann 3 Schëss an den eidele Goal net wëlle ran. Ah, hal op Mann. Dat ass lëtzebuergesche Football. Tiptop. Ball einfach 3 Jo, bah, mir hunn net, mir hunn net verluer, ne? Mir hunn gutt gespillt. Mir géint d'Weltmeeschter Ech hat den, den, bon, ech hat Ja, du has. Ech hat an der Hand an ech hunn versaut. Ah kuck lo sech Spitz Dudes do. Kann man ja nëmme 5 5 Bilanz kréien. Ja den ee schléift schon. Ugeet ja. Hunn schon 40 Punkten easy. Schon mal méi wéi virdrun. Kriss de eng Kap mat? Ah jo, nee, dach. Calculated. Einfach nogekuckt. Jo jo, komm. Meins. Wa mer dee gewannen, hu mer 5 5, ne? Ja ja, 5 5, okay. Dann hu mer gewonnen. Naja, dann ass jo guer net sou schlecht. Net wéi bei Overwatch, 10 0, verluer. 10 9 1. 9 1. Also wes Gott 1 9. Shit. Ah, die sind wirklich schnell, Stiefel. Ech froe mech nach ëmmer, wann s de giffs only Switch a sech aginn, natierlech du waarts méi laang. Ja mee besonnesch da bass de bis Platin kriss de Matcher an dann am Dia sëtz halt 5 Minutten do weess de. Jo, wat? Wat? Hm? Wat? Wat? TL German? Wat? German Let's Play? Black jo selbst German ass. Ass elo erausgeflunn. Nö, mee ech versti grad net wat ass. Ah gutt, ma lies den Chat oder ass deen och op der Switch gemute? Ah nee, ech hunn en gemute. Wéi, kenne si mech oder wat? Si schreiwen, Oh my god, Team 8S Punkt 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 TL German Fragezeichen. Ah lol, ok. What the fuck? Wéi huet deen nach einfach duerch mech gedréckt krut. Andeems du rëm, ja. Ween, ween ass TL German? Keng Ahnung. Ob mir Däitsch sinn. Ob mir Däitscher sinn. Well Black S jo sou eppes vun German ass. Ah. Ja. Okay. Ben greift ihn un, genau. Ja, alles mat der Rou. Mind Games. Ah, den arme Switch, du, geil. Hues du gemierkt wéi ze reagéiert hu wou ech geflu sinn? Egal. Panik. Dofir huet schon ee kee méi. Oh jo. Was de Seite stiehlt. Wéi? Ass Ja, Toxeschkeet do? Si gedemot ginn. Geet hin. Geet deen einfach. Ah, sorry fir de Miss. Ah, schon Boost. Ah, schon einen Boost. Nice. Ech kee Boost. Ah, ich hab schon falsch gedreht. Ah, ich weiß nicht. Oh mein Gott, Mann. So stehen grad. Tu net ze laang. Nice. Ja, ja, du. Sehr am Goal. Oder so. Ah, dat war keng Party. Okay. Nee, dat ass keng Party. Nice. Ja, ech si gebommt. Hie mécht de Feeler. Geet dofir net si ze kréien. Ah, den nächste gelieft. Moin. Na komm, lief och, da ass iwwer. Lo gëtt spannend, Mann. Der HD schreift schön weiter so. Ass da net dran iwwer komm. Oh nein, Kenneth, Lëtzebuerg Football. Si si schon nees all raus. Ah nee, do ass nach een. An erëm Lëtzebuerg gutt. Et ass nach een deen dogéint hält. Treffen ech néischt? Nee, oh. Gëtt dat eng Pass? Pass jo. Erik geht safen. Geh safen. Mhm. Oh, ich wollte das probieren. Freestyle, meine. Well hien Jaser sinn. Ja. Oh, Joey, op mech! Fuck, das ass so schéin. Hei, Ben, eng Chance. Ben! Wisou muss ech da lo schéissen? Hu ech nach kee Goal un dësem Match oder wat? Pass. Sinn um Ceiling. Oh! Do kënnt der nach sou een. Bon, déi lescht ass déi eenzeg ass gedeemot ginn. Pinch? Ah, shit. Soll ech später nach viru? Oh. Kritt een en an d'Mëtt? Schnell, schnell, ech sinn an der Loft. Geht's am mat ee Stilen. Wäert Dir awer sou ragen? Selbstverständlech, mat der Loft souwisou. Da kréien ech wéinst och vläit nach e Goal. Ah, mécht er mir nach eng Pass, well deen Jong kéint bei TL joinen, deen doten 10 vun 10. Dee Wénkel war zwar och staark. Geet hie mech bumpen? Brasil, komm! Mhm. Einer geht noch. Ah Ben, nee. Ech hat geduecht, ech gees op de Kicker. Ah, no. Okay, Brasil méi. War Gold. Wou fuer ech do hin? Keng Ahnung. Ja, Scheisse. Net gutt gelaf. Jo genau, da kënnt nach dee Band dozou. Mol kucken wat mer da lo gesinn. Extra dra bleiwen. Platz. Oh, ech krut eng traureg Äerdbeere. Ma jo, an zefridde mat de Räng. Ja, Platin 2, Liga 4, okay. An du Ben, zefridde mam Rang? Jo, et misst jo dee sinn, mensch, mat deem ech deemools ofgehal Ja, hat. quasi, Ah, ech wollt déi quasi. Äerdbeer nach opschätzen. Do ass se. Genuch fir haut. Dat war da ganz angenehme Rocket League. Yes. Wo ass déi traureg Äerdbeer? Wo ass se? Hei ass se. Kawaii. Kawaii desu. Sou. Wollt een eppes soen, bevir ech de Stream ausmaachen? Shared, liked a subscribed oder wéi dat ëmmer heescht. Dat häss du missen all 3 Sekonnen soen, da wär et e gudde Stream gewiescht. Oh je. Taggt är Kollegen op Youtube, ganz ganz wichteg. A gitt gutt. Stream ist jetzt fertig, et Lieder Hosti. Gleich hast du Ah ja, Plätze Lied. wieder auf Discord. Schönes Wochenende. Und es werden wieder keine Videos von Black Doch, doch, morgen kommt eins. Sagen sie Shots alle. fired. Ah. Shots fired. Gut, ganz erstmal gute Nacht. Echt.